Borjan Vophong Rongpi arong arat thurpak tovar kaheno along kepangthir asai keklempon. Lakha 25 Nilip MAC constituency arlo Borjan polling station keparlo Pung arong, Borjan lapen Tokolangso atovar mate Golaghat pen Deigrum athoi Vomulangso an kachelat atovar non puta kemesen atovar kachelat longle rat kedam kevang kesung ajok amethang rong arat thurpak pen tovar kepangthir asai keklempon. Bangso atovar aphan kedamtang aningkan sand gravel thokponlo, bonta ebeng ansi lechotlang. Halapu Borjan Tokolangso anke bengpetsi non puta tovar kaheno osomar lo kepacharli aphan lapen chojor cholang pen kedanglok asontin asai sitame kedam kevang kesung thektik. Non BJP government atum kepubom poriborton sorkar pu, bonta halapu Borjan Tokolangso apirthe ke non anta poriborton angthek avelang. Lasi bangso atovar aphan prapjin pen nangselam pinangji pusi MAC Pobitro Rongpi aphan Vophong Rongpi arong amekar Remeswar Ronghang pen ajok mekri buring kachiningri. Athe Tokolangso an kepaleji aphan minute 10 an kenangji adim sitame nonke ghonta 1 lapusonsi apor nangkok titilo. Lapen anparta bangso Borjan polling station along pen henlo BJP ke ke-ongdung avote kelong neinei adimlo. Lasi nelitum aphan prapjin pen bangso atovar nangselam pivek nangji pusi rong arat pen kachiningri alamthe chepaklangpon rinti. To nanglitum pini labangso asai keklem aputhak nangtum than pachini ma? Pi apotsi nangtum labangso asai klempon nangkoklo? To asai abangke lason jalo, nelitum ladak Borjan lapen Tokolangso Murkoni an kedamji kesiksak. Laso aputhak tovar heno si nelitum pini la Borjan Vophong Rongpi amekar kedo-an nelitum thurpak pensi la tovar ke-or pen to kepat. Lapen sorkar along sitame, sorkar menda nangpilo he, nangpi sitame la election aphrang la Borjan pen Pungdong adak abang nangpalum ko. Lasi election jasi nangklempo pulo, non punda nangklemdetlo. Ante labangso kopi PS lo dak ke, puri ke? Dak ke Borjan PS. Tangte nangli kepudun thui abang kopilo labangso sorkar mate la tovar nangpaselam thui aphansi nangli pudun thui ma mate emthangsi selamji pusi pupo? Lalo nelitum hoi kachiningri ba to tovar abang nelitum sungpik hangya. Kesung un-e sob angton laso tovar lo kedam nang. Anke nonson arve kejang jo. Gari kachingthang ajat, ajat gari ta dam-elo, bike na ta dam-e. Kangbai pon nang nang selo. Langbung, langbung langpher lahai pen. Langbung langplet sob angton non kadokave nangtum media ta theklonglo jo. Atovar ma ekdom. Laso, dam arun-e. Laso tovar konat pen konat si kechelat tovar lo? Lake Karbi Anglong gate pen, Tokolangso Karbi Anglong gate pen, Koilamati Deigrum adolong anlo. Pulo tangte ha Golaghat ta la dam thok. Main ke Golaghat road lo la. Golaghat. Netum te kachelang nangji ya, kesuk un-e kepon nangji ke laso tovar lo. Laso tovar si dam langpo. Hithi borwat le dun tame. Hithi kedun punon ajat punon laso tovar lo. Setame non abang ke ladak aphan kopi pen ne sorkar pen setame laso abang nangpalom koklo. Borjan pen Tokolangso laso angbong abang palom koklo. Palom koklo. Hapu apar ta sand gravel nangthok-etlo, lapen pu Pungdong an nangthok-etlo. Non la laso Borjan pen Tokolangso 3 kilometer dolang. Laso angbong abang nangpatangtedetlo. Tangte labangso tovar nangketangte pen atum akesung akeduk kachetheklong ajoine nangtum sorkar aphan mate neli MAC, MAC aphan pen chenglok nangtum Karbi Anglong chari atum aphan. Bikhek nelitum choningri abang ke la local MAC aphan lo. Lasi local MAC setame sir nanglitum la prapjin pen laso tovar abang nangpatangpi asonte pu jalo. Nelitum rat kadokave pen nangchoningri dun. Chokihola pen Philip Tisso, Loti Kimi News, Karbi Anglong.